Dori, Dori. Ngigal, ngigal, bisa ngigal. Aja ini ngigal jadi. Kebantu limanji ke kene, kejar limanji, cara nak ngerete. Kene, kene. Wih. Mbak kene. Wih. Nah, sudah. Sing, jangan apa nangkep, ini ngerangkep sound system nih. Maksudnya? Mbak kene. Wih, kabel. Saya kapal. Mana apa dong? Wah. Bisa cara pojok di sange, foto ini. Sing, sing, ya kene. Dia rai, saya jak lima, jak nulur apa ibu bedek ke kene? Yen. Ih. Yen, begini main bangun dulur. Apa namanya? Dulur Jawa beli. Oh, di Jawa aja beli. Oh. Saya kagak di Bali. Saya ada. Apa ada orang? Dulur Lapindo. Lumpur, lumpur. Ayo, Noni, ya. Ini. Dan cara ngaji nak mau ke kakak gedung kah ke gini, gini, gini. Nah, cara gimana itu? Tadi cara orang ngajak nyonyo aja gini. Ini limo gini, cara nak ngerinding. Jadi saya gitu, cara gini. Ah, dua gini. Jong, dek, jong, dek. Nak tukang kan kecewa kan ada anak buah ini, ya. Ini. Iya, sawangan. Oyong ini ya. Gini udah tukar aja saya. Apa jalan bungunya? Cara lapis marah. Iya kan? Langsung terus dia. Nak lo jadi lo, ni lo kan lo gitu. Oh, jadi pakai kan batu-batu lo. Benar? Ayo kecil-kecil. Jangan terus. Kan batu-batu lo. Saya gitu. Oke kan judulnya. Ini saya tidak kali kayu. Kori lah, kori. Terus kori kan? Saya benar-benar nak kene ngigal dori, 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 dori. Cara nak bangun tengah, bodohnya ke kene. Enak gitu kan? Madangan, madangan. Ketawa. Pengen lima aja barang. Sing. Ngajak jelema buyut ke kene. Eh, kene ada madangan, oh. Naik, badingan, dadi. Sing. Nih, nih, ada dari tengah ya. Ada tukang kene. Benar, benar. Nyi mula, nyi mula. Nyi mula. Nah, coba benar, ulang. Angsal malu. Inggih. Nak dini kuang, bensin nak sing dadi nak genep-genep pang patuh. Genep bensin. Apa? Pang patuh 45 ada dini. Inggih. Ya. Barang di kemong. Oh, barang? Barang nyanyi kayaknya. Pak Pemberkal sing mau. Berarti sing bang ya. Nyah tibi Sang Pitaro, Sang Pitaro sane kalatamun. Adi gitu. Cang lemah Sang Pitaro sama maka. Iya, kayak kan. Duduk kan.